Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich, którzy nas oglądają, słuchają. Chcemy Państwu dzisiaj zaprezentować jedną z najnowszych książek, która ukazała się na kaszubskim rynku wydawniczym. Wojciech Kiedrowski, 1937-2011, działalność wydawnicza Kara Remusa, Arkun i Oficyna Czec. To książka, właściwie trzecia część trylogii poświęconej Wojciechowi Kiedrowskiemu, moglibyśmy powiedzieć. I autorem jest Andrzej Busler, prezes Kaszubskiego Forum Kultury, wieloletni zasłużony działacz Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Andrzeju, witam Ciebie serdecznie. Po pierwsze gratuluję kolejnej publikacji. No i chciałem zapytać, czy rzeczywiście o Wojciechu Kiedrowskim dało się napisać jeszcze coś nowego, no bo jednak to jest już właściwie, wyszły już dwie książki poświęcone Wojciechowi Kiedrowskiemu, Lew Stolem Budziciel, w hołdzie Wielkiemu Kaszubie i teraz ta trzecia. Czy rzeczywiście można jeszcze coś było znaleźć świeżego, innego, coś co nie dotarło do opinii publicznej? Myślę, że jest tam sporo nowych rzeczy. Tak naprawdę jest to pierwsza książka, która pokazuje w pełni całą działalność wydawniczą Wojciecha Kiedrowskiego. Tutaj konkretnie mówię o tych oficynach wydawniczych prywatnych, które właśnie stworzył Wojciech Kiedrowski, o Karze Remusa, o Arkunie i o Oficynie Czec. Tak szczerze mówiąc, to jest pierwsze wydawnictwo, które tą bogatą działalność wydawniczą prezentuje. W pewnym sensie jest to pokłosie też konferencji, która miała miejsce w 2019 roku w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Duża część tego materiału w tej książce to jest właśnie materiał, który był prezentowany na tej konferencji, który wspomniałem przed chwilą. Dodajmy, że właśnie publikacja została wydana wspólnie przez Kaszubskie Forum Kultury i przez Muzeum Wejherowskie. Tak jak powiedziałeś, to są prywatne jakby wydawnictwa, ale Wojciech Kiedrowski wydawcą był znacznie wcześniej, właściwie zanim możliwe było w Polsce prywatne wydawanie książek. No tutaj by trzeba wspomnieć, dla mnie najważniejsza sprawa, jeżeli chodzi o wiele lat działalności Wojciecha, no to miesięcznik Pomerania, bliski nam obu. Praktycznie jak spojrzymy na historię Pomeranii, no to takiego drugiego redaktora naczelnego, który przez tyle lat był i to w takich czasach, no powiedziałbym, bardzo ciężkich, jeżeli chodzi o wydawanie, no to Wojciech jest tutaj numer jeden, no ale też w 70 roku powołanie wydawnictwa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, to ten sam początek, to jest właśnie Wojciech Kiedrowski. Więc bardzo dużo wydanych publikacji. Wojciech Kiedrowski, no to człowiek instytucja tak naprawdę, redaktor naczelny, o czym wspomniałeś, ale też no, taki działacz społeczny, regionalny, który no, na wielu polach tak naprawdę zasłużył się dla Kaszubszczyzny. Jakbyś jego działalność wydawniczą usytuował wśród różnych jego pól działalności? Czy był wydawcą na pierwszym, drugim, trzecim miejscu? Da się to jakoś w ogóle zaklasyfikować? Ciężko. Z jednej strony redaktor naczelny, który bardzo umiejętnie spajał różne elementy kaszubskie, pomorskie, pielęgnował też talenty i był odkrywcą talentów wielu znanych osób. Tutaj trzeba wspomnieć choćby o Annie Łajmik, którą wspólnie z Zygmuntem Pozdrowskim odkryli. Ja to kiedyś opisywałem w takiej publikacji zbiorowej. No i też wyszukiwanie, pochylanie się nad takimi tematami bieżącymi, to co nam dzisiaj czasami może tak nie wychodzi, jesteśmy bardziej dzisiaj historyczni, tak bym powiedział, a dawniej no to ta Pomerania była takim barometrem kaszubsko-pomorskim, która reagowała na bieżące wydarzenia i często czyniła to no, wbrew, to trzeba sobie powiedzieć, wbrew ówczesnej władzy. Chociaż z tym na bieżąco to bym polemizował, no bo sam Wojciech Kiedrowski wiele razy pisał, że chciałby na bieżąco, ale Pomeranie mu wydrukowali pół roku po napisaniu tekstu, bo też były problemy z reglamentacją papieru i tak dalej. Natomiast przejdźmy jakby do tego, co znajduje się w środku tej książki, o której mówimy. Te trzy wydawnictwa, byśmy mogli jakoś je scharakteryzować, czy one się jakoś różnią? Jest tylko nazwa jakoś odróżnia od siebie? Czy to są też jakieś trzy różne okresy działalności wydawniczej Wojciecha Kiedrowskiego? Różnią się o tyle, że te dwa pierwsze, mówię tutaj o Karze Remusa, która działała przy Gdańskim Oddziale Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, a Arkun, który działał przy drugim dużym oddziale, przy Gdyńskim Oddziale Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego,
to było po 1989 roku, bo praktycznie te oba wydawnictwa powstają rok później, w 1990. Dla mnie taki znakomity przyczynek do czegoś większego, do większego projektu, który narodził się 4 lata później, czyli do Oficyny Czec. Jak spojrzymy sobie na dorobek Oficyny Czec, no to tutaj Arkona i Kari Remusa nie można równać. I jeszcze jedna sprawa. Też zmieniała się poligrafia bardzo mocno w tamtym czasie. Ten 89 rok, 90, no to bardzo nieszczęśliwy, bym powiedział, jeszcze dla wydawnictw szczególnie małych. I to widzimy. Bardzo dobre tytuły, bardzo ciekawe książki, ważne dla ruchu kaszubsko-pomorskiego, ale wydawane w przypadku i Arkona, i Kari W Remusa szacie takiej jeszcze ubogiej, bardzo ubogiej. Natomiast już w przypadku Oficyny Czec to się zmienia. Później już po 2000 roku też możliwość wydruku cyfrowego, mniejsze nakłady, więc zupełnie. Z drugiej strony, i o tym piszesz w tej książce, jest też tak, że te pierwsze wydawnictwa, działając przy Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim, no wymagały też takiej pracy społecznej dużo i myślę, że też ta właśnie cała struktura pracy wydawania była inna, a w Czercu to już jednak jest no, zupełnie prywatna firma, gdzie sam Wojciech Kiedrowski sterować wszystkim. Jak powstawał Arkon i Kara Remusa, to samą stroną wydawniczą, redaktorską, to na siebie brał Wojciech Kiedrowski. Natomiast na tych dwóch oddziałach miała spoczywać kwestia reportażu, tego czego Wojciech przez cały czas praktycznie nie lubił. Sami żeśmy żartowali w gronie znajomych, że on bardzo lubił wydawać książki, on ze szlacheckimi korzeniami. No nie będzie parał się handlem. Tutaj trochę żartowaliśmy, było troszeczkę inaczej. Każdy, kto prowadzi taki kolportaż, to wie, że to musi być planowa praca, że to muszą być ludzie na etatach. Tego nie da się czynić w wystarczającym stopniu społecznie tak naprawdę. Wspomniałeś już, że największe chyba zasługi dla ruchu kaszubsko-pomorskiego i najwięcej wydawnictw to jednak ta Oficyna Czec, ostatnia już z całej tej serii. Co według Ciebie jest takim największym osiągnięciem, gdybyś miał wymienić chociaż kilka takich publikacji z tego całej dużej grupy książek, które według Ciebie byłyby najistotniejsze i najważniejsze? Jest wiele działów, tak bym powiedział, ale tak mocno na czoło wysuwają się na pewno książki profesora Gerarda Labudy. Druga sprawa, patrząc z naszej strony tutaj, choćby Pomeranii i reportażystów, piękne książki Edmunda Szczesiaka, reportażysty, też trzykrotnego redaktora naczelnego Pomeranii, też tłumaczenia Pisma Świętego Ojca Sikory. Wiele tych translacji, praktycznie przy kolejnych Verba Sacra, kolejne Ewangelie tłumaczone, zresztą nie tylko Ewangelie. Też dużo książek pielęgnujących, nawiązujących do języka kaszubskiego i tam mamy różnych autorów, ale chyba najważniejszy to profesor Jerzy Trener, przyjaciel. Ty też to piszesz, że oni byli przyjaciółmi, no i to widać po liczbie tych książek, które publikowali, ich znaczeniu. Tak sobie myślę, że pewnie tylko dzięki temu, że byli przyjaciółmi, można to było wydawać, bo podejrzewam, że ani Wojciech Kiedrowski, ani Jerzy Trener jakoś za bardzo się na nich nie dorobili. To były zupełnie inne czasy, zupełnie inna rzeczywistość i tak jak wspominasz, wiele z tych książek to były tak naprawdę wydawnictwa w ogóle, tutaj nie było kwestii jakichś honorariów, wynagrodzeń. Wiele osób w taki sposób z Wojciechem współdziałało. To były tak naprawdę jego dawne kontakty, wieloletnie kontakty i z Pomeranii, i z Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i z wielu innych przedsięwzięć. I te osoby wspólnie z Wojciechem wydawały te książki, chciały je wydawać dla Kaszubszczyzny, dla tego całego ruchu i iść do przodu. Jak spojrzymy sobie na Oficynę Czec, to jest około 140 książek, 140 tytułów, a tutaj trzeba wspomnieć, że to wydawnictwo to był Wojciech Kiedrowski wspólnie z małżonką z Renatą Kiedrowską. Tutaj nie było jakiegoś działu technicznego, korektorów, wszystkie prace oni praktycznie sami wykonywali. No, trzeba tu wspomnieć, że to jest, myślę, też duża wartość tej książki, że zawarłeś tam spisy książek, które ukazały się w poszczególnych wydawnictwach. To jest, myślę, ogrom pracy, którą włożyłeś, żeby to przygotować i to jest coś, co tam pewnie zostanie na długie lata. Każdy, kto będzie chciał wiedzieć, co ciekawego ukazywało się na Kaszubach, na Pomorzu, to będzie musiał do tej publikacji się odnosić. Może nie będzie musiał, ale będzie mu łatwiej.
No myślę, że w jakiś sposób to jest uszeregowane. I trzeba też powiedzieć, że ta książka powstała też w związku z 10. rocznicą śmierci Wojciecha Kiedrowskiego i też po części w związku z osunięciem tej tablicy poświęconej Wojciechowi Kiedrowskiemu w Kartuzach. Więc to się wszystko tak nam ładnie czasowo spiera. Mocną stroną tej publikacji są też zdjęcia, naprawdę interesujące. Do tej pory wielu z nich nie widziałem, są myślę oryginalne. Pokazują nie tylko Wojciecha Kiedrowskiego, ale wiele innych osób ważnych dla ruchu kaszubsko-pomorskiego, wiele ważnych imprez, wydarzeń. To zdjęcia z Twoich prywatnych archiwów, czy gdzieś zbierałeś po całych Kaszubach i innych miejscach? Większość to są zbiory Renaty i Wojciecha Kiedrowskich. Moja część to jest tak naprawdę niewielka, natomiast Wojciech przez wiele lat swojej działalności z jednej strony gromadził potężny księgozbiór, bardzo bogaty, kaszubsko-pomorski, a z drugiej strony też potężne archiwum zdjęciowe, notatki, odniesienia, komentarze. To jest wszystko bogactwo. Tak, tam jest wiedza kaszubska w potężnej dawce. I te zdjęcia są w dużej części z jego archiwum. Ja starałem się tutaj, parę zdjęć jest takich powiedzmy znanych, ale starałem się właśnie też pokazać takie zdjęcia, których no, poza wąskim gronem rodziny, znajomych Wojciecha podejrzewam, że nie widział. Podobnie żeśmy zrobili, bo też wspólnie z Muzeum Kaszubskim w Kartuzach przygotowaliśmy wystawę. I podobnie tam też jest trochę właśnie takich zdjęć, które pokazują Wojciecha w taki nieoczywisty sposób. Musimy powiedzieć koniecznie o okładce, właściwie okładkach, bo mówimy o tym, że to jest taka trylogia, o tym, że jest to trylogia, najlepiej te okładki świadczą, one różnią się właściwie tylko kolorem. Ja w kolorach nie jestem za dobry, ale pierwszy top to powiedzmy taki chyba brązowy, tak? Drugi nie wiem, czarny, granatowy, a trzeci zielony. Taki kolor nadziei jakby, ale rzeczywiście też bardzo ciekawy motyw z tym odciskiem palca. Jaka jest historia tej okładki? To jest projekt autorstwa przyjaciela Wojciecha Kiedrowskiego, profesora Włodzimierza Łajminga, syna pierwszej damy kaszubskiego pióra Ady Łajming. Ja przy wydaniu pierwszej książki nie uczestniczyłem. Tą pierwszą książkę wydało grono przyjaciół, znajomych Wojciecha Kiedrowskiego. Tutaj bardzo mocno pracował Edmund Szczesiak, Edmund Pozdrowski, Jerzy Treder. Natomiast jak po śmierci wydawałem w 2012 roku tą książkę, która była takim zapisem tego, co się działo przez rok po śmierci Wojciecha. Wszystkie relacje. Dokładnie. To stwierdziłem, że ta okładka jest tak piękna, tak odnosi się znakomicie do działalności Wojciecha, czyli do odciśnięcia tego znaku w pewnym sensie na Kaszubach, tej działalności kaszubskiej, że poprosiliśmy za pośrednictwem właśnie Renaty Kiedrowskiej, profesora Łajminga, że chcielibyśmy, żeby na kolejnej książce ta okładka została wykorzystana. Ten kolor w drugiej okładce on jest taki granatowo, myślę, że kobiety by tutaj miały więcej do powiedzenia, dla mnie on jest granatowy. Ja nie ukrywam, że wtedy chodziło mi o to, żeby ten kolor był taki gdyński. Gdyńskie kolory to niebieski, granatowy, więc o to mi chodziło. Natomiast w przypadku trzeciej książki to Renata Kiedrowska wspomniała, że jeden z najbardziej ulubionych kolorów Wojciecha to był taki ciemnozielony i dlatego właśnie on się znalazł. Z drugiej strony dla mnie to jest też kolor nadziei na przyszłość, Kaszub, to co robimy i dlatego ta trzecia okładka jest ciemnozielona. Też tutaj profesor Łajming zgodził się, żeby wykorzystać właśnie ten piękny projekt. Za dużo nie zdradzimy, zachęcamy do tego, żeby książkę nabyć, przeczytać. Naprawdę myślę dostarczy tym, którzy znali Wojciecha, wielu też wzruszeń, ale też jest takim myślę podsumowaniem bardzo dobrym tego, ile Wojciech Kiedrowski zrobił dla nas wszystkich. No i jeszcze trzeba by zapytać, gdzie książka do nabycia i myślę, że zachęć naszych widzów i słuchaczy do tego, żeby czytali, no po prostu trzeba. Z pewnością znajdziemy ją w dobrych księgarniach internetowych kaszubskich. W najlepszych kaszubskich księgarniach internetowych. Z pewnością też można ją tutaj na miejscu nabyć w Kaszubskim Forum Kultury. Sporo już trafiło tej książki właśnie do przyjaciół, do znajomych. Ja serdecznie polecam tą opowieść o Wojciechu. Postaci niezwykłej, postaci, którą ciężko znaleźć w obecnym świecie tak naprawdę. Chyba takie pokolenie niestety powoli odchodzi.
No i tutaj też ilość tej pracy, to ciężko stanąć obok Wojciecha. Naprawdę myślę, że jesteśmy bardzo mali. Lew stolem budziciel, jak zatytułowano pierwszą z tych książek jemu poświęconych. Bardzo dziękujemy Państwu za to, że spędziliście z nami ten czas. No i serdecznie zapraszamy. Rzeczywiście warto zgłębiać dokonania, poznawać życie Wojciecha Kiedrowskiego. Najlepiej właśnie za pośrednictwem książki Andrzeja Buslera, któremu również serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo. Zapraszamy do najlepszych kaszubskich księgarni, do bibliotek. Czytajmy książki wydane przez Wojciecha Kiedrowskiego i książki o Wojciechu Kiedrowskim. Do usłyszenia i do zobaczenia.